เควสยังดองไว้เยอะเลยไม่ได้ทำเลยกิจกรรมก็ด้วย แล้วพอดีวันนี้ยังไม่ง่วงกันเลยมาไลฟ์ดึกอีกตามเคย ไอ้ตายเถอะมัวแต่แต่งบ้านช่วงนี้แบบหลายชั่วโมงแค่นอกบ้านนี่แบบว่า กินไปหลายชั่วโมงแล้วในเพราะการนั่งทำบันไดเนี่ยเป็นอะไรที่กินเวลามากทำบันไดแบบว่าให้เราสามารถนั่งดูวิวได้ชมวิวได้ด้วยนะ ก็เจ๋งดิแล้วพอเข้าไปนั่งแช่ออนเซ็นแล้วก็จะชมแสงจันทร์ได้ แล้วบ้านเรานี้ก็กลายเป็นปราสาทไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้แต่งโซนนี้รู้สึกว่าค่าโหลดยังเหลือไม่มากมั้งแต่งได้อีกนิดเดียวอยากให้ค่าโหลดมันเยอะกว่านี้จังอีกอย่างคือเราทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยยังแลกเฟอร์นิเจอร์อินาซึมะมาไม่เยอะพออันนี้ก็ทำเป็นสวนลอยฟ้าออนเซ็นลอยฟ้าก็อยากทำกำแพงอยู่นะแต่ว่ากำแพงก็กินค่าโหลดอีกRespect must be given to the will of every creature. Each fish in the ocean swims in its own direction. บ่อปลานี่ก็จริงๆก็กินค่าโหลดเยอะมากสวัสดีครับผมดองเควสไว้เยอะเลยจริงๆช่วงนี้แบบว่าฟื้นฟูสภาพร่างกาย The ส one บ่อย before you is known as Jade. Ah. มีคนมาซื้อของบ้านเราเอาเควส BP แน่เลย ซื้อหิน2 ก้อนเนี่ยแฮงเอาท์ก็ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมทำกิจกรรมก่อนเนี่ยเพราะว่ามันให้ไพโมเจมเยอะครับผม Yai Mà vào Publishing điều. House has released numerous works that lay out military strategy in a simple and pragmatic way. Those are my favorite. มุ่งมั่นต่อไปกลับไปเจอสินหยัน ผมชอบเควสกิจกรรมนี้นะตอนที่ว่าสินหยันมีบทสักทีแบบว่ากว่าจะมีบทเนี่ย เกมเปิดมาสักปีหนึ่งได้มั้งเจอกันครั้งแรกก็ตอนในเควสที่หลีเย่เควสประกวดอาหารของซิงหลิง Respect must be given to the will. แล้วก็มาเจอในเควสนี่ สินหยานมาทำอะไรในอินาซึมะไม่รู้นะ จะมาคอนเสิร์ตใครไปหาสินหยานที่ไหนวะแต่
แต่สินหยานจริงๆก็มีคนปั้นน้อยนะ เพราะว่ามันปั้นไปทางไหนก็ไม่สุดสักทาง การออกแบบสกิลมันดูย้อนแย้งกันไหมยังไม่รู้ Traveler, Paimon! คือเพราะเรามีตัวที่ดีกว่าแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ได้ปั้นเลย ดองไว้เวล50 อัพเวลเอากาชาเฉย Kujo Sara's arrived. She's right over there. คูโจซาระมาแล้ว What's with all the rushing back and forth? Guess she doesn't trust us after all. She sure does seem on high alert. The situation's getting complicated. Let's have a word with her first. สถานการณ์ค่อนข้างรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ก็จะได้สินหยานฟรีอีกสินหยานผมนี่ดองไว้แบบ ไม่ได้อัพอะไรเลย ขาดอีก2 ตัว C6 อ่ะ ตังค์ก็จะหมดแล้ว เพราะว่าผมเพิ่งอัพสกิล E ของโคโคมิเต็ม Thank you again for your help this entire time. ช่วงนี้ต้องขอรับเกินพวกเธอแล้ว I've brought reinforcements. It would seem that the most critical moments are behind us. So from here on out, if we can hold this path, we should be able to repel the monsters. If any do escape, we can corner them in the Araumi region. The loud noises we heard earlier were probably the result of large numbers of mechanisms. We're ready and waiting for an opportunity to storm the domain. เสียงดังที่ฉันได้ยินก่อนหน้าอาจจะเป็นผลมาจากกลไกจำนวนมากก็ได้ เรากำลังเตรียมความพร้อมและรอเวลาที่จะบุกเข้าไป Why don't you station troops closer to the domain? ครับผม ไว้ค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้นะ In our last operation, our samurai didn't think to maintain a certain distance. When the monsters suddenly attacked, they had no choice but to beat a hasty retreat. Once is an oversight, twice would be a grave error. I won't allow such things to happen again. Oh, Paimon gets it now. I will return to the Kujo encampment and plan our defenses for the other regions. It took some time, but the Tenryo Commission has assumed full control of this area. With all my heart, I thank the three of you for your assistance. Your promised rewards are not forgotten. ไว้ค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้นะ เพราะว่าผมก็แบบว่า คือขี้เกียจถ่ายเป็นคลิปไง เราก็เลยแบบว่า สตรีมแล้วก็แบบไล่โฟกัสกับเควสและเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ไป แล้วก็แบบ เก็บไว้ดูย้อนหลัง Miss Chinyan, please take this letter. Enclosed is a travel permit that I processed personally for you. สิญญาณก็ได้ใบรับรองการเดินทางสักที I applied for the longest duration available. I hope you can use it this time to really get to know Inazuma. I've also arranged your accommodation. Simply follow the instructions in the letter when you're back in the city. Oh, wow. Free boarding and unlimited travels across Inazuma. I don't know what to say. โชคดีเหมือนถูกหวย ท่องเที่ยวในอินาซึมะ ตอนนี้รับทันทีโปรโมชั่นกินฟรี พักฟรี ดีจัง It's the least I can do. Thank you, ma'am. I know you're real busy, but if you do get a day off and I'm still here in Inazuma, please come and see one of my street performances. I must tell you that I never did develop much of a taste for songs and music. But given everything you've done for the Tenryo Commission, I will certainly attend your performance if the opportunity arises. ครูโจซาระออกไปแล้ว Well, that's Xinyan's biggest worry taken care of. ในที่สุดเรื่องที่สิญญาณกังวลได้รับการคลี่คลายแล้ว Not quite. My biggest worry is still Shiki Taisho. What comes next has nothing to do with me. As a friend, I must go back and help. Not to mention Red. Traveler, we gotta go back and save him, right? Then let's go.
We'll need to meet up with Shiki Tasho in secret first. บักชายก็ยังติดอยู่ในดันเจียนมาหลายวัน บักสมชาย Xinyan, traveler, Paimon. A general just passed through here. She was leading a team to investigate the area. Her name is Kujosara. She's from the Tenryo Commission. Kujo Sara. Why haven't I heard of her? I think I remember hearing the name of the Supreme Commander of the Tenryo Commission once. It was a man called Kujo something. What was it again? I can't remember his name, but I do remember that Harunosuke played chess with him. ฮารุโนสุเกะกับแม่นักสำนักเทเรียวคนนั้นเคยเล่นหมากรุกด้วยกัน น่าจะเป็นรุ่นก่อนซาร่าอีกมั้ง Harunosuke sounds like someone important. Let's save the chit chat for later. We need to sneak back into the Onmyo chamber before anyone sees us. Oh, right. We still gotta find Child. Let's go. All right. Everyone, follow me. เข้าไปในแดนทามินอีกครั้งหนึ่ง โอ้มีบอสลูกบาดน้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย ทีมอะไรไปดีวะ โยยมียะน่าจะไหวมั้ง จัดทีมไว้มั่วๆนะ Oh, here you are. So, is this everyone? You guys had me waiting for quite some time. Let me tell you, you missed out on some incredible action. Quite the pity. พวกเธอพลาดโชว์ฉากเด็ดไปแล้วรู้ไหม น่าเสียดายสุดๆเลย Look at this guy. Not a scratch on him. Were you guys worried about me? Just a little, huh? Well, if you were worried about me, I'm flattered. As a comrade and old rival, you should know that unexpected combat situations are my bread and butter. Anyway, when the domain was rearranging itself, the rooms were moving up and down. The monsters were scattered all over the place. I had so much fun fighting them these last few days. I even came across a few replicas. They should contain more power and memories. Better late than never. Hurry up and fuse with them, Shiki Tasho. The residual power in these replicas is limited. I can only regain a fraction of my memories. ความทรงจำที่เรียกกลับมาก็มีจำกัดเช่นกัน Not enough? Then I guess it's on with the plan. We need to venture deeper into the domain. Wait! The domain already rearranged itself. The route we discovered is useless now. Don't worry too much. There's a pattern to the rearrangement. I should be able to find the way. If I'm not mistaken, we should head in that direction. Wait a second. Hyman has a question. Shiki Taisho, didn't you just say that the power left in the replicas wasn't enough? You still don't have all your memories. So how would you know if you were heading in the right direction? Last time when we followed you through that door, we were sent out of the domain, which means not all the doors in this place are real. What if you still can't tell the difference? We might end up somewhere super dangerous. I can completely understand your reservations. Unfortunately, I'm still unable to give you a compelling answer. Would you believe it if I said that it's an intuition I have as the overseer here? Not really. I
I can see why you're worried, Paimon, but our only option is to trust Shiki Taisho as our guide. Otherwise, all we can do is stand here and wait. Besides, we'll be even more lost if the domain rearranges itself again. You seem to be more anxious this time around. Let me guess. Trouble on the outside? As far as I understand it, Inazuma's situation is still far from stable. A domain like this would likely fall under the Tenryou Commission's jurisdiction, but they're spread too thinly at present. There's a lot that still falls outside of their control. ดันเจียนแบบนี้ควรได้รับการจัดการโดยสำนักเทนเรียวแต่สำนักเทนเรียวกลับมีกำลังคนไม่เพียงพอต่อการควบคุมจัดการสถานการณ์แบบนี้ Which means that you guys are here as support, and it's very likely that the Tenryou Commission made the request. So, you're receiving their orders. In that case, knowing their style, they're probably planning a lethal assault on the domain to crush everything in their path. If we don't find Shiki Taisho's memories before that happens, then it's possible we never will. Hence the increased anxiety, right? Is this all part of your scheme? It's true. There are indeed matters that I'm investigating, but it's not what you might think. We can talk about that later. Let's make... Now then. Traveler, you and I are hardly strangers, and I see no reason for me to lie to you. After arriving in Inazuma, I discovered monster tracks in the surrounding areas, and so I followed them into the domain. ต่อมาถึงอินาซึมะฉันก็พบร่องรอยของมอนสเตอร์บริเวณรอบๆร่างกายก็ไล่ตามพวกมันเข้ามาในดันเจียนนี้ซะแล้ว It would appear that this place is some sort of combat training ground. There's nothing but fighting and slaughter to be had here. Needless to say, it's been an enjoyable experience for me. I feel quite at home. สถานที่แห่งนี้เปรียบเหมือนสนามฝึกของนักสู้มีแต่การต่อสู้การฆ่าฟันในสถานที่นี้ฉันสามารถปลดปล่อยตัวเองให้สนุกไปกับมันได้ This may come as an unpleasant surprise to Miss Xinyan and Shiki Taisho, but I'm not someone who cares for allegiance and affiliation. Good and evil, right and wrong, duty and destiny. Are these things really so important? Are they really more appealing than the euphoria of battle and close combat? You got fighting in your veins, that's for sure. Well, brother, what is it you're trying to say? เป็นพวกข้างการต่อสู้พี่ชายต้องการจะสื่ออะไร Nothing in particular, but I am telling you that we should venture forward bravely. Don't fear the monsters that lie ahead. If you're not up to the task, I will happily take your place in crushing all that come before us. Then the burden of the slaughter will be mine and mine alone. Because fighting is what I'm best at. Don't look at Paimon. We're going, okay? We're going. ไปลุยกันเถอะยั่วยุคล้ายๆตุ๊กตาแอมเบอร์เลยเหรอแถวนี้ต้องมีอะไรให้เช็คอีกแน่เลยเช็คทุกมุมแบบรอบคอบจัด Body and mind. หัวใช้เท้าโง่ๆ Let's get down to business. Going somewhere? Let me read you a verse. Here come the fireworks. Fire hazard. My blade! More! Dang. To the fairy. This is order. To the fairy. Finally. Dang. Solidified. To the fairy. Rest and rebuild. Finally. To the fairy. แถวนี้ต้องมีอะไรอีกเปล่านะ Stabilize. Yeah.
อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่จำเป็น Hold the line! Go the ship down! I will have order. Gather. Time to act. The fuse is lit! Stabilize. Rain cutter! Rain outlines your fate. โบนัสความเสียหายไฟ 10% เข้ากับโยอิมิยะเลย ข้างล่างเป็นเหวลึกอีก มีหีบสมบัติ 2 อัน แต่ว่าก็มีกับดักด้วย Allow me! แถวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ รู้สึกว่าพื้นต้องสาบนี่หลบง่ายขึ้น แต่ก็มีกับดักอยู่ใกล้ๆเลย Let's move out. Rest, rebuild! Stabilize. Order guide you. Time for a light show! Witness the power of Gua. Allow me! Here come the fireworks! Fuse is lit!รู้สึกว่าโยอิมิยะก็ยิงว่าวบ่อยเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน รอกดฮูเตอรี่ลั่นมาก่อน โอ้สเปกเตอร์ Solidify. Rain cutter! Hold the line! Go the ship down! Fire hazard! I will have order. Stabilize. No, my sword! Let me leave you alone. Rest and rebuild! The fuse is lit! ไม่รู้จะเลือกอะไร จริงๆ ไม่น่าห้าวไป จิ้มถังระเบิดเลย
างนี้มีอะไรเปล่าวะไม่น่ามีอะไรแล้ว Rain outlines your fate. Rain cutter. Fire hazard. Here comes the fireworks. โอ้ยเชี่ย Order guide you. Stabilize. Rain outlines your fate. Go the ship down. ไม่ได้ใช้อันติซิงชิวเลยเนี่ยบนนัดกายภาพ แต่ก็เอาไปอะเอาไว้ให้โยยมียายิงช่วงสกิลอีคูดาวแรงๆ ถังระเบิดสร้างความเสียหาย 2,000%เนี่ยไม่ผ่านชั้นแรกเลยเนี่ย แต่ไล่เช็คทุกมุมแล้ว Witness the power of Gugwa. Hold the line. Here comes the fireworks. I will have order. Stabilize. โอ้ยเชี่ย Let me weave you a verse. Know my sword. This body belongs to ตายยากตายเย็น โบนัสความเสียหายน้ำสิงชิวต้องการสิ่งนี้ ไม่จำเป็นต้องรักษาทั้งทีมก็ได้ ทุกนี้เราผ่านมาแล้วนี่หว่า เราหลงทิศแน่นเลยเพราะมันขึ้นว่าให้เราไปทางนู้น เริ่มหลงทางแล้ว มีกับดักหล่นมาด้วย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลือดเราเยอะซะอย่าง The mind of our master is righteous and broad. Our enemies flee at the sound of our sword. Is that a sign? It's a ballad that was once passed down by samurai through the ages. They fought alongside my replicas, and through the power of charm magic, that song is now a part of me. The emotion of that time is with me too. Something's coming back to me. Echoes circulating. It's the emotions and voices that they left in my memory.
Some of them were scared. Some were discontent. Others were eager to join the fray, yearning for battle through day and night. โอ้ลูก The บาศก์ lead มันแข็ samurai ง addressed Haranosuke as Master Kamuna. He had unyielding respect for him and always acted on his advice. Strange. What was their purpose in continuing to fight here? Order guide you. Stabilize. Solidify. Gather. Witness the power of Gugwa. ชุดเดียวจอดเลย โบนัสไฟ โดเมนดันเจียนนี่มันมี2 ชั้น เพิ่งชั้นแรกเลยกว่าจะผ่านชั้นหนึ่งกินเวลาหน่อยเนี่ยนี่เราใช้ทีมเดียวแบบไม่เปลี่ยนอะไรเลยอะ สบายอะ Body and pit. แมปแรกยังแบบ หลบไอ้ทางต้องคำสามไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เป้าหมายอยู่ตั้ง700 เมตร Time to act. ไกลอยู่นะเนี่ย Gather. เชี่ยติดแช่แข็งอีก Rest, rebuild. Let me read you a verse. Fire hazard. I will have order. Gather. Look the ship down. Allow me. Time for a light show. โยยมิยะมันเคลียร์มอนช้าหน่อย เพราะว่ามัน เป้าหมายเดียว โบนัสความเสียหายไฟ 30% โอ้โห โคตรแจ่ม โยยมิยะจะยิงแรงๆเลย จริงๆ โยยมิยะเราเวล 80/90 อยู่เลยเนี่ย ผมดองยิกพีไว้รอฮูเต๋าอย่างเดียวเลย โห ได้ตังค์มา Stabilize. Ring cutter. Fuse is lit.เอาบัฟมั่วไปเรื่อย
rain outlines your fate. Know my sword. Let me leave. Fire hazard. Stabilize. Order guide you. Rain cutter. Hold the line. Time for a light show. นี่เราเดินหลงทางไปไหนวะ เริ่มไม่แน่ใจละมีหีบสมบัติอยู่ข้างใน เสาจงหลีช่วยได้ Rise. Quake. รู้สึกขี้โกงนะไม่รู้มีจงหลีเนี่ย จริงๆ ใช้เวนตีหรือคาซัวก็ได้ น่าจะได้มั้งแถวนี้น่าจะไม่มีอะไร Abyss Lecter I will have order. Here come the fireworks. Rest and rebuild. Fuse is lit. โอ้ย Oh, uh-oh. โอ้ย คอมโบนรกจัด โอ้ย Hold the line. Let me leave you a verse. Fire hazard. Order guide you. Yeah. Rest and rebuild. Time for a light show. Hear the truth. The name of the truth. The power of revelation. Stabilize. Be upon you. Rain cutter. Hold the line. Grace be upon you. Shall it เจอกับไอ้ Abyss Lecter นี่ก็ตึงมือเอาเรื่องเลยเนี่ยI will have order. Stabilize. Time to act. Let me read you a verse. Rest and rebuild. Billowing surge.
ข้างหน้ามีหีบสมบัติอีกไม่สนว่าจะมีกับดักอะไรอยู่ข้างหน้านะวิ่งเข้าไปแบบคนหัวร้อนเนี่ยแล้วแบบเข้าไปก็เจอกับดักหล่นมา แต่กับดักหล่นไม่โดนเราสักอันเลย Let's move out. อะไรวะเนี่ย Solidify! No, my sword. This is order. Stabilize. Witness the power of Gugwa. Order guide you. Gather. Mine. Time for a light show. เอาโคมคุมมีติดทีมแล้วอุ่นใจเยอะ ถึงบอสแล้วสินะ พี่เบิร์มีแล้ว Gather. Fire hazard. Rebuild. Let me read you a verse. Know my sword. Fuse is lit. นี่ไม่หมดเลยนึกว่าจะหมดชั้นนี้แล้วเนี่ย Finally, the last room. It hasn't been easy. ห้องสุดท้ายแล้วเหรอ This room is very close to the deepest part of the Onmyo chamber. Haranosuke and I remember we spent a long time here. ด่านยาวกว่าด่านที่แล้วแฮะ We would watch martial artists from all over Inazuma. They would drink here and celebrate, shouting, "Now we too have the power to defeat the strongest monsters." So you and Kamina Haranosuke brought samurai here to eradicate monsters? That is one possibility. Perhaps it was all just a ploy by Haranosuke. Maybe recruiting those samurai and ordering them to eradicate the monsters was all in aid of regaining control of the Onmyo chamber. Huh. Sounds a lot like something Tartaglia would say. Hey, I can have positive assumptions too, you know. I'm just trying to make a logical guess. I don't mean to offend anyone. My memory is still incomplete, but there's less and less gaps to fill. Soon, it should be fully restored. What's more, I sense that if we continue forward, we might just come face to face with Haranosuke himself. ถ้ายังเดินหน้าต่อไปแล้วก็พวกเราอาจจะได้เจอฮารุโนะสุเกะก็ได้ But this Onmyo chamber was built ages ago, wasn't it? Could he have been here all that time? Whoa. Wait, Traveler, you're not about to... มีคำพูดบางคำที่ฉันต้องพูดด้วยตัวเอง Looking at your expressions, this must be something serious.
We don't need to get too serious, though, right? It's eerie enough down here without adding more tension into the mix. Ugh, let Paimon say it. Alright, here goes. In the very beginning, all we heard was that monsters had escaped from a domain. We came straight here along with samurai from the Tenryou Commission. ตอนแรกพวกเราได้ยินมาว่ามีมอนสเตอร์หลบหนีออกมาจากดันเจียนนี้ พวกเราเลยมาที่นี่พร้อมกับซามูไรของทำสำนักเทนเรียว When we met you, you didn't know anything about the domain or where you came from, and we believed you. We had our reservations, but we trusted Xinyan. She took you at your word, and we decided to work together. As we ventured deeper and deeper into the domain, it seemed like truth was just around the corner. But even now, we still can't be sure whether this domain was created for evil ends. ยังไม่รู้ว่าดันเจียนนี้ถูกสร้างมาด้วยจุดประสงค์อะไร You never know what you'll find in a chest until you open it. And now we've arrived at that moment. We need to be ready for whatever it contains. I don't like seeing folks forced into a corner like this. But it's like the Traveler says. We gotta be ready to take responsibility for each other. I see. So the time has come for me to make a choice. Until now, I had my doubts about why you had decided to help me throughout all this. Even if we've only spent a few days fighting in each other's company, we should have no reason to hide anything. I'm afraid that barring new information, it's impossible for me to make any guarantees. I want to believe in Haranosuke, but after all these years, perhaps he's changed. Maybe my memories were never real to begin with. I am just a Shikigami, created by an onmyoji, with nothing more than a few fragmented memories to my name. Our bond is one of trust. My bond with Haranosuke is one of responsibility. As my creator, I have a duty to follow him. And if he does turn out to be evil, then my destiny will be his to control. เขาสร้างฉันขึ้นมา ฉันมีหน้าที่ที่ต้องทำตามคำสั่งของเขา ถ้าเขาเป็นคนเลวอย่างที่พวกเธอว่าจริง ฉันที่ถูกเขาควบคุมถือว่าเป็นชะตาลิขิต If I am able, I wish to retain the kindness in my heart until the very end. But a weapon cannot betray its master's will. If he was able to create me, then he is able to control me. อาวุธไม่สามารถขัดกับความประสงค์ของเจ้านายได้ เขาสามารถสร้างฉันได้ ก็สามารถควบคุมฉันได้เช่นกัน So, if Haranosuke and I go on to cause harm to others, I trust that you will provide a fitting end for the two of us. หากฉันและฮารุโนสุเกะได้ทำเรื่องผิดกฎต่อสวรรค์ และมโนธรรมแล้วก็ ฉันเชื่อว่าพวกเธอคงจัดการเตรียมตอนจบที่เหมาะสมกับพวกเราก็ได้ Great. Leave all the heartbreaking decisions for us, why don't you? โยนขี้ไม้พวกเรา Still, that was an honest and inspiring speech. Good enough for Paimon. What do you think? Wait, were you two planning this line of questioning all along? อย่าบอกนะพวกเธอแอบเตรียมกันไว้แต่แรกแล้ว เอกการละครมาก ชอบการแปลเขาจริง Not bad at all. You were testing to see whether there were still missing fragments from Shiki Taisho's memory. Ah, you've grown, Traveler. What do you mean testing? This was all an orchestrated collaboration. Successful teamwork. It's like Xinyan said. She has her way of confirming trustworthiness, and we have ours. Besides, this was a chance to let Shiki Taisho know that even if he's still unsure of the big picture, we're still willing to place our trust in him. Shiki Taisho refrained from claiming an allegiance, which sounds like the actions of a real comrade to me. Warning us of the potential threat was an act of true responsibility.
Well, I'm also a terrible liar. But thank you for opening up to my honesty. Well, even good guys lie and manipulate at times, and bad guys have their own doubts and misgivings. The fact that you were able to give an answer so cruel to yourself could only mean that you've truly made up your mind. It's just like Xingyan said. Could you give me a hint? Oh, got it! It's an honest language that touches the truest depths of the heart. Word for word, huh? Your memory ain't so bad after all, Paimon. Well then, has our pre-combat session concluded? If so, let's get going. Shiki Taisho, try not to worry. We're here for you. I know, and I will do my best not to cause you guys any trouble. Trouble's fine, as long as we can win in the end. Before we get ahead of ourselves, we need to be ready for an even worse scenario. Imagine if this door isn't the way to the innermost depths of the domain, but just another mechanism. Shut up! Don't jinx it! I'm just exploring the what-ifs. There's no guarantee that it won't happen, right? Unfortunately, if that is the case, I don't think I'll be able to prevent it in my current state. I'm sorry, but I still don't have full control over this place yet. Personally, I wouldn't really mind. This place is a combat haven. It can rearrange itself another 10 times for all I care. ชายนี่เขาเป็นสายโบกจริงๆ ฉันแต่ไม่ค่อยอะไรหรอกโอกาสดีๆที่จะได้ท้าทายสถานที่แบบนี้หายากจะตายไป จะจัดระเบียบใหม่กี่สิบครั้งก็จัดมาอย่าให้เสีย Paimon isn't listening! You can have fun here by yourself when all this is over! Well, if the domain does rearrange itself again, you should watch your backs and try and stick together. And you'll be off on another solo combat mission, I assume. Oh, don't worry about me. I'll be making the most of it. จบแล้วเหรอ ถึงขีดจำกัดแล้วสุดว่าของวันนี้ก็มีแค่นี้สินะ Darn it! We've been kicked out again! โดนดีทงมาอีกแล้ว No. We need to make sure Red keeps his mouth shut next time. His jinxes are right on Lamora. อ้าวแล้วชายก็ไม่ออกมาอีกแล้ว I'm sick of this domain! Kamina Haranosuke is a scaredy cat. He's too afraid to face us. Still, it's lucky that Red and Shiki Taisho remained inside. This place is crawling with Tenryo Commission samurai. Well, same as before, I guess. Let's wait for the domain to rearrange and then go find him. รอแดนเจียนจับระเบียบใหม่เสร็จพวกเราก็ไปสมทบกับพวกเขากัน Until then, we should stay hidden. We wouldn't want the Tenryo Commission to see us wandering around. Next time, we have to chase Kamina out of his hiding spot. จบเควสละ60ไพโมเจมฟรีๆจริงๆไม่ต้องมีบัฟอะไรเราก็ผ่านได้สบายแล้วกิจกรรมนี้มันง่าย
อันนี้เปิดยังไม่เปิดให้แลกอีกอยากแลกไพโมเจมกับสมุทรทาเลนมากเลยหินธาตุนี่คือเรามีเยอะเลยเราเลยแบบแต่แลกไว้หน่อยก็ได้มั้งรอฮูเต๋าอันนี้ยังไม่เสร็จผ่านแดนทำอีเดนที่ไม่มีตัวละครตัวไหนหมดสติคือไม่มีตัวไหนตายจบ เสริมพลังอันนี้ถึงเลเวลสูงสุดโอ้ผ่านอันนี้เดนที่ไม่รักษาตัวละครงั้นไปอีกรอบหนึ่งจัดทีมใหม่จัดทีมใหม่ไม่มีตัวไหนหมดสติไรเดนทีมชาติน่าจะไหวอยู่เพราะว่าเป็นทีมที่พลังทำลายล้างสูงจริงลุยต่อเอาเควส Shine down. Eat this! Nice and spicy. I'm going in. Witness the power of Gugwa. Illusion shattered. Now you shall perish. Let's light it up. I'm the right hand. There is no escape. รอบที่แล้วเรามัวแต่สำรวจด้วยมั้งโอ้ลูกน้องบอสน้ Everybody stand back. You're toast. Torn to oblivion. ำไม่จำเป็นต้องใช้อันติซิงคิวอะเพราะว่าบอสน้ำแสดงว่าตรงนี้เรายังไม่เคยมาแค่เลย Shine down. Let's light it up. Nice and spicy. Let's light it up. Teamwork is dreamwork. Let me weave you a verse. Illusion shattered. Brace you.อุ้ยถังระเบิดแรงเอาเรื่องอยู่ I'm going in. เปลืองอันติเบนเน็ตเลย ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 20%ไลเดนจะได้ฟันรัว No escape.
ส่สกายวอร์ดเพิ่มความเร็วในการโจมตี8 12%อยู่แล้วตีเร็วจริง Shine down. Here to play. Let's light it up. Let's light it up. There is no escape. Everybody stand back. Eat this! Witness the power of Gugwa. Rain outlines your fate. Know my soul. Now you shall perish. Teamwork is dreamwork. Illusion shattered. You really know how to get me. Let me read you a verse. มีทีมชาติดาเมจมันก็โหดอยู่แล้ว จริง Time to act. There is no escape. Off we go. Adventure time. Let's light it up. Everybody stand back. โอ้ยโอ้ยโดนคอมโบแช่แข็งอีกเชี่ยละยาก Let's light it up. You're toast! Going in. It's the fire! Inazuma shines eternal. เกือบแย่ฟองน้ำกับแช่แข็งนี่แม่งนรกจริง The mind of our master is righteous and broad. Our enemies flee at the sound of our sword. Is that a song? It's a ballad that was once passed down by samurai through the ages. They fought alongside my replicas, and through the power of charm magic, that song is now a part of me. The emotion of that time is with me too. Something's coming back to me. Echoes circulating. It's the emotions and voices that they left in my memory. Some of them were scared. Some were discontent. Others were eager to join the fray, yearning for battle through day and night. The lead samurai addressed Haranosuke as Master Kamuna. He had unyielding respect for him, and always acted on his advice. Strange. What was their purpose in continuing to fight here? Off we go. At the frying pan? There is no escape. Know my sword. เรียบร้อย ไปชั้นต่อไปกันดีกว่า คือตอนแรกเราแบบเรากดรักษาทั้งตี้เราฮิวทั้งตี้เราเลยไม่ได้ชาเลนจ์เควส
down. ก็ลืมกดไม่การเป็นเน็ตก่อน Inazuma shines eternal. Teamwork is teamwork. Ring cutter. There is no escape. Torn to oblivion. ไหวอยู่ Illusion shattered. Now you shall perish. เสียงหลิงอันตีหมุนที่30,000นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยแหละตรงนี้เรามาแล้วรอบที่แล้วเรามาทางนี้แล้วเราเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยระเบิด Shine down. ไม่ใช่สิเราก็ต้องไปทางนั้นอยู่ดี รู้สึกว่าทีมนี้มันจะกระอักทุลักทุเลกว่าทีมโยอิมิยายนั่น Everybody stand back! You're toast! Witness the power of Gugwa. Rain outlines your fate. Inazuma shines eternal. Transcend all constraint. ตีเพลินไรเดนจะตายแล้ว There is no escape. Booba, get them! Rain outlines your fate. Rain cutter. เราไม่เอาฮิวทั้งตี Illusion shattered. แถวนี้ไม่น่ามีหีบสมบัติละแป๊บ
เดี๋ยวทีสองแล้วไวจังอาบิส Let's light it up! There is no escape! Torn to oblivion! Everybody stand back! Why do they never miss? Let's light it up! That's gonna hurt in the ต้อง morning! เอาบิสเมดก่อน Booba, get them! ตัวน่ารำคาญ Illusion shattered! No, my sword! Rain outlines your fate! Teamwork is dreamwork! Into the fire! นึกถึงอาบิส12-3 ของแพทก่อนๆเลยมั้งตอนสู้กับอาบิสเลกเตอร์ครั้งแรก Shine down! Let's light it up! เอาเบนเน็ตตีมันไปเรื่อย Yeah! Booba, get them! Let's ๆ light ตอนนั้นเราแบบ ไม่ได้คิดจะปั้นทีมชาติมันเลย going in! Let's light it up! Door is opened unto you. เพิ่มกลุ่มดาว โอ้เยี่ยมเลย เบนเน็ตเรา C4 อยู่นะ เบนเน็ตเรา C4 อยู่ ถ้าเพิ่มกลุ่มดาวก็เป็น C5 มันมีคนหนึ่งมันเล่นมีแบบว่า แบบเบนเน็ต C5 ไม่ปลด C6 มาไงแล้วเจอไอ้สุ่มอันนี้มา เบนเน็ตกลายเป็น C6 โอ้ไลเดนก็ C1 แล้ว เก็บสแต็กง่ายขึ้น C1 แต่จริงๆ ถ้ากรณีแบบว่า เราก็5 ดาว 40 นี่ก็เหลือเฟือแล้ว ไม่มีงบระดับเปิดหา C มากกว่านี้จริงๆ40 อาวุธ 4 ดาว หรือไม่ก็ 5 ดาว R1 40 R1 Illusion shattered! Everybody stand back! Adventure time! Let's light it up! No, my sword! Let me leave you alone. You're toast! Now you shall perish! หมดละ ถึงขีดจำกัดแล้ว Going in! ไลเดนยืนสับรัวๆก็เอาเรื่องอยู่นะ ได้เควสแล้วมั้งไม่แชร์นี้รักษาทั้งตีโอ้เรื่องอย่างนี้นะเนี่ย แลกลูกแก้วไว้รอเปิดหูเต๋าทีเดียว ดองไว้ 82 โลละ82 โล ได้หนิงกวง C6 แล้วก็ชงหยุน C6 แต่เราไม่ได้ปั้น เปิดไป 62 โลอยู่เลย นับจากได้โคโฮมิ ตู้มันออกอีก
กี่วันวะเลข8 วัน วันนี้เราก็ จริงๆอยากทำไอ้เควสเกาะซูรุมินะผมยังดองของวันที่4เลยแต่ว่าผมเริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวค่อยมาทีหลังกันวะจริงๆวันนี้ผมตั้งใจเน้นเอกิจกรรมวันนี้มากกว่าเพราะรู้สึกว่าเควสมันก็ยาวแล้วก็ตีบอสแถมอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ตีบอสฟาร์มหลอกผู้เต๋าหรือไม่วันนี้มันวันอาทิตย์นี่สมุดทาเลนต์นะจริงด้วยผมไม่รู้จะเอาตัวไหนลงไปเก็บค่าความประทับใจแล้ววันนี้ผมเพิ่งไรเดนความประทับใจเต็ม10แล้วมีตัวละครความประทับใจ10ประมาณ20 กว่าตัวละสายล่านำบัตรจริงๆอะมีโคโคมิที่เวล7อยู่เวล10หลายตัวมากแต่ตัวที่ความประทับใจ10ตัวแรกคือบาบาร่าชงหยุนกับเปยโตไม่คิดจะเอามาใช้เลยลิซ่า9แล้วบางตัวนี่คือไม่คิดจะออกมาใช้งานจริงเลยเอาเฝ้าบ้านอย่างเดียวแลกเลซินเม็ดเดียววันอาทิตย์ผมต้องฟาร์มของอัพทาเลนต์ของอัพอาวุธซะมากกว่าเอาโคโคมิไปลงไปเก็บความประทับใจก็ได้จริงๆกดโคบมันจะได้2 เท่าสมุดลวงข้าวพยายามเอาตัวที่ความประทับใจยังไม่เต็ม10ไปลงดันถ้าตัวไหนถ้าจะไปต้องเอาตัวที่มันเต็ม10แล้วไปลงเนี่ยเราก็จะไม่เอาของเราจะเรื่องมากเลยจริงๆก็แบบอยากรอตี 3ให้แบบบอสรายสัปดาห์มันรีอะไรพวกนี้ด้วยแต่เริ่มเหนื่อยๆแล้วขี้เกียจทน1 ชั่วโมงแล้ว
อันนี้รอไอ้คนอย่างนี้นะกว่าจะมีคนเข้ามาโรซาเลียซะด้วยเปลี่ยนเป็น sacrificial เพราะเราจะได้ฮีลคนอื่นแบบไม่จำกัด มาผ่านเลซินก่อน ผ่านเลซินแล้วค่อยไปนอน Allow take flight. Let's move out. A rash maneuver. Permanence of the deep. Sever. Embrace the ice. Hold the line. Punishment. แช่แข่งกันยาวๆ เราเล่นโคโกมิแปะน้ำรัวๆ โอ้ ได้สีทองมาเล่มหนึ่งดองไว้ก่อน อัพทาเลนเวล2ทุกอันนี้มันใช้6 เล่มปะวะ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าอัพทาเลนแต่ละเวลใช้อะไร เหนื่อยละวันนี้เราก็พอแค่นี้กันแล้วกัน ก็ขอตัวนอนกันละ